Na koniec posłuchajmy pieśni Rozszumiały się wierzby płaczące. Jest to popularna piosenka polskich partyzantów z okresu II wojny światowej. Pierwowzorem tej piosenki była Rozszumiały się brzozy płaczące, według tekstu Romana Ślęzaka. Przy czym melodia pierwszej części pochodzi z popularnego marsza Pożegnanie Słowianki, skomponowanego w 1912 roku przez Wasyla Agapkina. W 1943 roku nieznany autor uaktualnił Rozszumiały się brzozy płaczące, tworząc o wiele bardziej znany wariant z wierzbami, bez zmian melodii.